Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. Ua valaaulia faaaloalo mai ai nei e le Malo o Amerika Samoa taitai o le Malo Tutoatasi o Samoa i le sauniga aloaia e faatautō ai le faigamalo fou pei ona faamaonia mai e le tatou paaga i le faigamalo i Sasae a le Afioga i le Kovana ia Pulalii Nikolao Pula ma le Sui Kovana le Afioga Apulu Aeae Junior. O le Aso Faraile o le vaiaso nei i Amerika Samoa, ua atofa mo le faamoemoe o le faatautoga o le Malo fou e faia i le Maota i le Malae i Fagatogo, ae o le faatautoga o faipule o le Maota e faia i le Lee Auditorium po o le Falelaumei i Utulei. O valaaulia atu i Samoa e aofia ai lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II, o le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa, o sui o le Kapeneta, ma sui o le Itu Agai, HRPP, e aofia ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma isi. O le Aso Faraile o le vaiaso nei, e faatoa masii atu ai le auvalaaulia mai Samoa e molimauina le suiga o le faigamalo a Tutuila ma Manua ina ua le toe foi ane le faigamalo talu ai a le Manu Peleti Mauga ma le Lutena Kovana Laapui Talauega Eleasalo Ale. I nisi o tala na oo atu ai i Fasitootai le faasologa o faiga saofa'i tetele i le vaitau lenei o faiga malologa lea ua avea ma avanoa i le tele o au aiga ma suli e faatino ai saofa'i ma molimauina ai ananafi e silia i le 30 suafa fou ua faaopoopo i le faiganuu a le afioaga o Fasitootai. O suafa e aofia ai le Manogiamanu, Lauasa, Timoti, Tuanaioloaga, Lapaitagata ma le Afuataga. Na molimauina e le tamaitai faasalalau le Susuga Lilomaiava Maina na auai i lena faamoemoe le matagofie o le omai faatasi o au aiga i taimi faapenei e sula le filemu o le Atua ma faatasitasi e ala i faiga saofai. Na ia taua foi o le tele lava o suafa o alii na faaee atu i ai ma sina vaega o tamaitai, peitai, o le isi vaega mataina o tagata faigaluega i Apia i Ofisa o le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti na tau faisagisagi fiafia uma lava, na faatofutofusia uma lava e taute se ava ae o se ipu ma faamatala o latou piitaga toto ae o gafa tausuli i le aiga ma faafetaia le o suafa faasaosao e tausia lo latou aiga i Samoa. Molimauina foi le alo lauiloa o Samoa i Fusoaga i lona suafa David Tua, na taute i ai le ava mua o le ava o nofo i lona suafa Afuataga, na ia faafetaia ai le aiga o lona tinā i le ava ae o le suafa matai. O le faiga matai i le tatou atunuu o lo o faagasolo lava i le vaiaso lenei e oo lava i le vaiaso mulimuli o Ianuali e faatoa faaee ai suafa matai o le aiga Sa Tumanuvao i Poutasi i Falealili. O le tala fiafia mo le aufai taavale i le ae o galuega i le vaiaso fou ina ua maea ai nei ona fonofono pupū ma taetaei o le auala tā i Fugalei. Na tatou avatu le faaletonu i tala fou o le taeao ananafi, peitai e oo ane i le aoauli ua toe mafolafola ma malo solofa lelei i lalo le tā o lo o faatumutumu ai faaletonu o le auala na i ai talu mai le faaiuga o le vaiaso talu ai. Peitai o molimauina lava e ui ina ua maea fono le aualatele, ae o lo o tumau lava le osaosa o le isi alavai tele autū o le taulaga i autafa o le auala. O le alavai autū lena o alavai tetele o le taulaga o lo o poloka lava mai le mafuaaga tumau o le leai o ni galuega faamama e faia i lena alavai. O lo o talosia aua ne i toe lolovai pe a pau mai ni uaga. Peitai o le tala i le tau mo le aso, tau mai le 6 i le vaveao analeila o lo o faamalosia fautuaga o timuga mamafa, o aususū, ma agi malie o savili, o le la'i toelau, o lo o faaauau pea ona aafia ai Samoa ae peitai o se vaega vaivai o peau mama o le ea o lo o taoto i luga i Saute i sisifo o le atunuu, fesoasoani e aumaia uiga loulouā o le tau, faatasi ai ma ao faaniutū e ono i ai i luga o atumauga i le aoauli. O lo o faamalosia pea fautuaga timuga mamafa i Samoa atoa, ae mo le aso e touluvāvā solo ai timu e feoloolo faasolo ina mamafa, ae pupuu o uila ma faitili ma e ono faasolo ina lelei uiga o le tau agai i le aso a taeao. Tala toe tuliloa ua atoa ai nei le masina ma aso talu ona faalauiloa le pepesi o le talevivini i Samoa ina ua faamauina le faaopoopo lava o tagata aafia i auga talu mai Novema 28 2024, ma faia ai suesuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma faamaonia ai le i ai o tagata ua aafia i le siama. O Setema lea na amata ai ona masalomia le tusa o le 191 tagata i le talevivini ma faamaonia ai le aafia o tagata 17, ae masalomia lava le isi 174. E oo ane i le vaiaso lona 46 i le 51, ua tusa ma le 92.9 mataupu i le 100,000 tagata. 99% o tagata aafia o Upolu ae na o le tasi le tagata na aafia mai Savaii. 105 o tamaiti i lalo o le 5 tausaga le matutua, ae o le 76 i lalo o le 1 le tausaga le matutua. O tagata muamua lava na lipotia ia Setema 16 ma taofia le tusa o le 32% o tagata aafia i le falemai o le Tupua Tamasese. 158 tagata na fai i ai suesuega uma, uma ane e 17 o lo o aafia i le siama o le talevivini, 42 e leai ma le 99 o lo o faatali pea suesuega. Ma le 17 o i latou na faamaonia le maua ai o le siama talevivini e toafa e le i uma ona faia tui puipui. O tuiga o le talevivini ia Ianuali ia Oketopa 2024, o le tui muamua e ave i le tamaitiiti 6 vaiaso ma e na faasopolia. 724 na fo'i atu mo le tui lona lua i le 10 vaiaso e na o le 95% ma le tui lona tolu o le 14 vaiaso ia le matua o le tamaitiiti e 753 e na o le 86%. O le tui lona fa e faia i le 15 masina e 1053 tui tuliloa, na o le 65% e 600 na mulimulitaia le tuiga. Ua fautuaina foi falemai faaitumalo e mataitū auga o le faamai ma faamalosia le lipoti atu i le falemai pe a masalomia. Ma o lo o faaauau pea le suesuega i ma'i o masalomia. Talu ai nei, na faameaalofa atu ai taavale van i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma folafola le Minisita o le a faaaoga mo le faia o tuiga. O auga foi o le faamai lea o le talivivini, e tutusa lava ma auga o le flu masani. E amata foi lele i le pepe o tino, faafivafiva, kiga le ulu, amata ona faakaletale, faalefiaai, ai, tulaga faapena. Ia, maea ai loa lea o ni nai aso, amata loa ona malosi le kale. Ia, e faasolosolo lava la le malosi o le kale lea i o faalogologo ua amata ona i ai le ituaiga kale foi lea pei e kale ae mole. Aemaise lava i le taimi lea e kale ai manava i totonu, e i ai le isi sound lena lea pe i i foi lea i le manava i totonu foi kale. Ia, pei la i ina e tau e masalomia ai la ua aafia i le kale vivini. E tau faafaigata la le vaega lea i tagata matutua, aua a kale la tagata matua la e mafai ona control ina. A o le kale la o le tamaitiiti pei o i ina la e matua manino ai lava le kale o le tamaitiiti foi lea o la ua aafia i le vaega lea. O le o le popolega tele lava lea e i ai i le Matagaluega, aemaise lava i tamaiti ia pepe i lalo ifo o le 6 vaiaso. Manatua o le o tasi lea faamai o lo o i ai tatou tui puipui e mafai ona puipuia ai le fanau. A o le tui puipui faatoa amata lava i le 6 vaiaso le matua o le pepe. Atoa loa le 6 vaiaso faatoa fai lona tui muamua, ia fai le tui lona lua i le 10 o vaiaso, ia ma le tui lona tolu i le 14 vaiaso. Ia faapea loa ona fai le booster dose i le 15 masina. 15 masina le matua o le pepe. So, o le o le taimi nei la mo tatou, o lea e feoloolo le tatou tui puipui o le pertussis, aemaise lava i le amata atu i le 6 vaiaso agai i luma. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula mana atamua. Faafetai foi i le Wendy's Design o lo o i Fugalei mo le ofu matagofie ae faasoefua ia.